Siapa man na pangusap din sige. Kami ang gidulimuna halulimuna tak pola manisi behami alanung ngah foto hami hopar seli di hamuna nomor saulaw. Kami baca horas ditumpahi Tuhan maulot tadi bagasan di sadarion saat tuari marsogot. Mari di senoma di kondok di jauh-jauh muna. Tuhami ang gidulimuna oparan ni pamulpul nung kani sok kami haduli mangulupon makalatson ulot tadi bagasan di Boronginon di pertuau ni inata o burudol boruon siap kami yang geduli muna takas obar di pabotoh muna nak kiningan di sisi ni hamuna mardoa tubuh pada buli radoh pamuta ia disakap dodos ni tahimuna di ari marsogut nama botohnot tama na tutuon marantaran na bidang jada patarwata tuinganan persatu kinani jala huhud di patok pahamu horbo tubur dalam parwawan inakta nama dua bulungon tuluata di domat tubuh muna buru muna ale muna lumubim nang dirajani hula-hula ya haduli muna anggiat matung itu lebih tu hatta mertua di bata asang giat mertubur madi hamuna dabu-dabu kejang berita gabi berita las diroha tipu manang berita sangap berita gabi berita hamoraun tu ari gijangan nyari si dalam muna asang giat marhidisian umma di hamuna bonasu nami imana bui terpasa tabi sian kami anggilu limuna peparan di putai di bagasan di Boronginon menulobi ma amat tamertua di bata asa sahat sunu satu gotean di buan holena sahat ma hatanauli hatanadinggan dihita amarah-maranggi tuhat tadi batama nama masu-masu sebenarnya hata pagabian pahora sasak kami sedebuti kami haduli sudi hatanauli hatanadinggan dak pinasak mulai fapuh kami mai sahak rodi martongani jauh ang gidoli alarong kison so pariguron ulot jarahuma tortor kita namarhamaranggi jalo hele kami do torop do haduli namion asang giat song nero ina tua torop dakana torop ratinna bangi tulumna torop maha dalu namion torop maha minang gidolina bangi manang burunami asa beda mang majodi hami kodang mulai las padungna mang maturok sampai masih pasar roda hami na marabang kirap do puna sut nami so baik damang magodang mardalani na tabunay kam gabi
Kami penang borak masih pas-pasuan. Badamang godang na ho partisi na bagay ba? Gabi. Tapasa tuduhata di bagasan ni Borognon di hamuna haduli nami macelas nurohan nami di bekamu ang giduli muna di na pinasahat muna ima songon pasitu na tonggi di hami ang giduli muna di son asa dapot mas songon nalot ni tuwe dohon nami pinatikon hujur ma dito binitabian tu dia hamuna mangalaka tu sima dapot persaudi kokarma di partuat ni na tuwa tadwari bersungguh asang giat saat na uling saat na dengan si pasatu ni tuhatta Tuhan muna sa loob ng keluarga besar manginom may tatutuhatta asa Tuhan na batudus sa ulaw ni Tuhan masugod sonak sorry buriwag kita lang mangulaw jadi sorry Maria mga magparte namin yanunga saat pinauli saat na dengan di perjumpangan namin na marhamarang kinibasan ni Tikyon asa manginom mahami Tuhan muna baik damang magotak kasahatan ni laos padung damang matusiyuti Ito martua di bata na mga leon bihita ipason jalabo hita pajumpa dugasan ni Boronginon salhub nai asini rohani debataro na mga leon tikyo dihita soksoni ma diamong bonasub nami gokkom ma siya lupa jojo siya dusan digokkot dot di bajomuna tuhami hadoli muna dot ang gidoli muna dia malaklak na dia maunok na dia matana takas mahang marbobuat soras ang giat ma lam tu gabena hamu ang gidoli nami lam tu oras na hita na mardungat tubuh dari na ngro hebat itu alaya salong song nero si pia peniroa asa tapak song na hudul tak urus song na mardalan
asa doksi beban roha doksi begeun si pareon dia mahatana dia maridokna takasma ang gidoli marbuah-buah Mulia tem Saudian asa saluna hata gabe ata pasuna pasahat tami tuhamuna ang giat matong manulubo yang matamar tua di bata tu kusumai di pusamuna abing dia bingan muna asa sahat masul sahat matu baktian sahat mahata gabe hata horas na pasat tami tuhamuna muna cukup nami apa mu mahi martuan jauh bawa dina jadi lasonima saat kami dua muna haduli nami pertudung ang giduli nami baban ang giduli nami upu dua buru nami buru dagalu dinau pasahaton hata nauli hata nalinggan tuhami hata pasuan di bekas tikio song nero ina dua malohon nami haduli tutu main na duru tio main na lote di hata nauli hata nalinggan nau pinasat muna tuhami bangsa unang mamuba, unang mamose. Asatan karuin na dalam tujuan. Hata pasuan nak pinasahat munai. Huwag po kami may martongan ni Jawa. Jadi rasoni ma haduli alarong tu kami musi laho bariya ulo tau mangodasi na dua tau. Upasat time na tuha masa Jawa uma tota. Nomor hula guru masih pasahatan kata gaidi kata horas. Noai pe asana yang Manotor mahami masih yuksiukan masih pas-pasuan kopar tok kabar tuduran nabi songot sambil lau mangodasi inang natafuha olong emon opiamang parmusik nami siatur mula topa padamang ma dihami mula laus padu mula ma tu godak sobai asa mardalak kami masih pensiukan masih pas-pasuan tuganuk partituruan nabi badamang manauli nami udagarung laman da foto kayu na su nalaw masih pasu-pasuan kombar to kabar tutur nabi saunari pe mangido hami tuam bona suhut lau mangido tor tuamuna baik kamu magodang mardela di hami asa tong borhat tami laman da foto anggido dinami hadu dinami boru nami udagarung ison baik damang manauli
Ope alanok sipul acara nami yak kana maramarangi songoni yak kana berhula beru ibang sa tikot pe mangidol bihan biduhamu badawang ma inaway tiyo minay tu panuhatan badawang ma si tiyoy laos padugudamang ma tuwasatan ni Jadi anak songon na bawas hasu Gokko sipai mau jojo si alusan. Obar di gokko do jojo muna. Nunga di sok kami tutur muna cima jutak. Mengadobi gokko do jojo muna. Asa dia malakna dia maulokna. Dia mahatana. Dia manidokna. Takas matutur nabi marbobo. Si gabi-gabi siya sorte. Gabe betul. Sidongan na sudur na songon na bardalan. Takas matutur nabi marbobo. Boleh tema tutur nami takas matutu hami marbuah-buah. Ia diari nak salpui naung marujung orudo na tutuan nami ima opurur boru. Jala ido takas nata baru-baru di bahasa ditikyon tutur nami. Marhintisian ido gokon do jojo nami di bagasan tikyon. Ia diari marsubut naing panis sinarota mana tutuan maralaman. Jala laos didos ni rohanami hami muna subut rabdo boru nami. Buat kami do horbo tubuh dalam panggararon dia ada di tujuan namion tu donga tu nami tu boru nami tu ale-ale nami tarlumo bimatu ula-ula nami jala laos pa borhato taruna tujuan namion lao tu ingana persokinani penotama tu tapak natipu ilu sialana do sutuna di hamuna tujuan nami simajutak asa mengido kami munasud buat kamu na ditangyang muna asa di batu Tuhan na sinakaban ni rohan nami tuari marsugut yurulot tay sorak suari buliwak kami muna sugut siluputin Nami sidokonon nami setubibo ma tarapul rohamuna saluhutna keluarga besar ni tinggalon inata ina nata kolongyon marhite sian hata puda sian hata barita nauli hata ni Tuhan na pinasa ni naposona maradu sure na pinasa ni saluhutna akan makaholongi hamuna. Alaunga master barakata hamera do tutur nami berkabar dede hame mangido kodang matu hamuna siatur mula-mula siatur mula topa badamang maju hame kodang mula-mula las padu humanda mang matu sopa-sopa. Magido mahami tu hamuna. Tasalai kamu majuri hami gudang marliati. Asamurat tame la marliat lama masuk tutur nabi hobar tu pertuturuan nabi. Baik damang mana uli. Songanima di hamuna tutur nami simajutak di hamuna saluhutna tutur nami alaman merek situasi kita boleh tuppe konde julung budalan di hami alayang gubur nami sudiru hamu dalan nami naing matakas to kay mangido hamuna sabay damang di hami kodang mardalan asa masih pasu-pasuak kami rabdo hot tutur nami simajutak di bahasa tiga baik damang manusia di
denggan di hami namar tutur marga majuta rado marga bardede asabai damang maju di hami sondo kun ne tua ne tahu menek tio binatu panuhatan bai damang mari hami godak sido tio lapadu damang matu asatan Salhutna nani otak muna ala takas do buto kami di permotin ni ina nata ka hulung yo hola no desido hunong nami sumona lele muna nuni tata ni bata di bidi hamu di bagasan tikyon las ilo do hunong nami tu hamuna nakto kari mersugut dia ka ulauta totok mahu martangiyang so neruk ni hatan itu warna kiningat totok mahu martangiyang tuli bata asari bata na mamuka doh na bawujudko acara ini bagasan dami 12 di roha jadi otik susedia tablok kami ali-ali muna pagajak kau di bagasan rohamu ante nang nilaiku siapa ante Aku kami ada kamu na ali-ali nami bukti mana? Pangilot tuero pandili bata anak foto kami hamonen nami sisa na arsat dohita. Pangilot tuero pandili bata to karena nengro lam tujabo na kita karena magale asa merhiti siani tujulon narion lam martaba akasinas ni roha dihita karena magale. Tarsongoni maju kata pangapun cek kami ada muna. Jadi kalau adong do musika bazar hamma tok era sori mahura. Mana memahami rato ali-ali nami hidup na tua-tua siajur mula-mula tu siajur mula tompak. Padang macam di hami kodang mula-mula las pada udang ma tu kodak sopai bedong na mololi. Kodang berdarah di bedang nauli. Naing merliak kedapot tonalele nami badamang ma nahopar tusi.
wai tiuhin na binat panuhatan. Bedamang madihami kodak setio las badu udamang batu kodak kesehatan ibu damang manoli. Parhalado, paredama, bunganina, saudi nang remaja na posoguru. Ima di partoni na dutota di bagsatiko. Di hamuna abonan yang sutun nami. Ame sian huriata magido tu hamuna. Asasada hamu somodeno ai. Sada tu dulu, sada tu turun. Dos rohamuna bonan yang sutun nami satu karena mariboto. Asal martayang kamu tutu hatta. Angkiat di ulota tu ari marsugo. Di pas-pas Tuhan ulota sian nama muka satu nasibul di bagasan las meroha do damin na satu hatta. Asa horas mahamuna bonan yang sutun nami horas ma nang sian huriata hagape abdima. Di panutulong muna di bagasan di ulota di Bormino jala di na pada pak ni nakolas nami tadi so dari masugut di naing paujuma argarina laut arhonota tu ngana parsetok dinani ale amang do tamuinang salu nama hamuna do masamulia makirim do hami di tangyang muna saat dari masuk sian nama muka satu na pauzukon ulau ni totok tuha di bata mangaramutu mari di tangyang muna di bata masuk-masuk na sauloni mardalas sudi dengan sonaw dir tenau kami asa marhitio pasu-pasu nasihat di bata na hirim di rohana lam tutakas na kami manada olong ni ruhani ribata nasay maringan di tunga-tunga ni namin jadi doon namin mangalopi hatamuna amang dotamuinang so hata din dua mandok asa tutumen da duhut di tumen naloke sudah nakahata nang pinasamuna sayunang mabuwa sayunang mamusa Sedang terbayar pada mama siang kodang bula-bula satu kesehatan alai kami maparzulu teh jadi musiknya arba mabai nama mak
sol ho tu silami Jesus ingan aku mual nama bardisi ima inumoku silami haki Tapasonang maruhatta di hamuna bonani suhut nami kita saluhut na narison asa tapuka ulauta ima di acara na mamotok korbo perjolo manita marede sian namar tol rasia ayat cada dohot ayat 2 marede manita rapot Tuhan Yesusi buka ulaumu ikut tu ibanai par guru honomu bani bana dongan mi hehe doh modong Digi mabugas ni rohami pahoho Hatan ende bata nama muhai ulat tadi banu kuton ima di persarum batuani netutuatta hufilitamdo ima na tersurat di Kolose bidutulu ayat 17 songrong mahatana jalanasa siulaun manang dihata manang dipat bahenan seluhut nai ima marhite-hite goarne tuan debata ama marhite-hite ibana ido sahatna mertua ma akana tumangion hatane debata jalan apyapsa amin. Dipuji jala di pasangan rohan nami mau wali Tuhan nami di bata nami namra bangsa di benua gijam di bagasan di manogoton ala asim dotok tong namat dongan hamil Tuhan di permulu-mulu hono-mulu nami saharo di tikion Tuhan di bagasan di tikion ali Tuhan ima buhani asukon nami naing pukau nasida ma acara nasida li Tuhan di manogoton ima adat ni hami hazur mau ni li Tuhan sudi nali Tuhan ulau nasida upasahatan matutangamu nalapogi ali Tuhan paso-paso ma ulau nasida mulai sana mamuka sahrun na marujung ali Tuhan asa di bagasan lasni roha nasida mulai ulau nasida Tuhan leon tiurniari leon tiurni pikiran leon dami na sumurungi di saluhu na bonani uston nami naksudeta na magkuwasi asa di bagasan hanami ondo di bagasan lasni roha si pululau ni mulai siya na mamukka sa rodi na marizu Tuhan nami jala di bata nami ulau nasida le Tuhan di bagasan ni madogoton muli bukan nasida mai dalam pengalapan pasu-pasu hupat limon nasida hub mangido nasida siya komar hite akka hula-hula nasida dongat tubuh nasida le Tuhan salut na tahena makka holong nasida dalam nasida le Tuhan mangido pasu-pasu siya ko alini le Tuhan pasahatay masalhuna bonani asutong nami tuho pasu-pasu manasida di saluhuna na hiniling na pinasita nasida 17 tahun asa marlas ni roha nasida li Tuhan di panumi itu lingolu nasida ka 17 tahun makalat so pasu-pasu mele Tuhan
jala tau sangap di kuar mong gabedi nakavi mesaluhu na Tuhan na pumudi tongani alamu pasu-pasu mahami jala moti la Tuhan pada wakka batabat pada wakka tahini sibulis asa hibasa mi sonak suhari bulan luhuk na tahe udangan manang otangan ni bon Kristus nami upasahat kami matu tanganmu nabadi li Tuhan asa di bagasa kai pason nasiri li Tuhan udagan nasida saha rodi di inganan oleh Tuhan di bagalan las niroga Tuhan dina horak sikap kami mangilu tueru kamu na sumurungi udut mai marhite asi dot tolongi roham di hami nang dinarak mangilu pe hami sakule Tuhan puluhin ma jala tanyong ma pangiluan nami rap mahita madok kami akatawatay aliyaman nami lebih bijak saya pinarbagi ya Tuhan saya maharajon saya sa malmaniroham di bawah pengus Leo matuhan bisa dari menulis setiap hari saya merasa nami soal perasaan nami di dosa di doang berdosa Tuhan unakan itu penting belum masih ayor na puna raja do tagogo roja sana pos aliling asin rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong rohani di bata ama do persauran itu diperbajai ma nama dongani itu saluna amin pasatan Tuhan go komen na si pai mau jujur serusan nung ngari ko kamu ngami di bogu ni alamat di bagasa tikyo di hita na marang kabarangi takas mahamu marbuah-buah gar isukumura hami be takas matudu marbuah-buah si gawe si horatoras do haruli gawe matudu ang gidoli asarok si pewon roha do si begiu ni si pareon dia malaklakna dia maunokna dia mahatana dia mananirokna takas mahonani su nami marbuah-buah gawe matudu soalnya dokumunai dia malakla dia maunokna takas matudu hai marbuah takas soalnya binereng muna takas dalam oktabodo dia renaung lewat dia lap debatado na tutua nami na tutuatta ima dainang natahonong yon jala di bagasa ni tikyom mara haruli martahi-tahi roha nami dunia jala nunga marsari roha hami diak kena marhamaranggi naik papotoh wanotto na ima na tutua nami tuluat marang turungan na tutua tubius ni lubal-lubol tuale-ale tuboru lumuwi menang tuhula-hula las marhite siani matong haruli naik tarunot tama denangon tingana perstokinani ima tubuki na marlapis jala pasinarot taro na tuwa-tuwa di alaman hud pangkararon jala tusal hud na betahe akka na tuwa iro lalakna iro unok na haruli maule ate di ang gidoli di bagasa tikyon nung atong takasbe di bigi si pareo do di peok roha di ulota di bagasa tikyon ima di pertuaw ni natutuata di bagasa tikyon na yung maranaman natutuata sayang kia matutu tuak kari na ng ro do nga na namamak ka pamikiran dia muna tuturna aka sidala na muna tuak kari na ng ro suak somoni dibuat tamu di sono korbo tubuh dalam perbuahan ni ada mangkara ni natutuata tulongat tubuh tuale-ale tuburu nak tulubi matura-ura martupur mariamu hagabe ro martupur mariamu pacamotar ro si pasaton itu hatta tuak karera ro diamuna anggidoli nami suak somoni naba tarwanot tamat barariana persatok kini natutuata tu buki nomor lapis asa marlapis mahagabi ro marlapis sama orang ro marlapis to nang hasaka ro dia muna tutur nami manang diangki nami asa doron nami ma songon nilok ni na tua balitang mapagabi tubudal ko si tarua ari muna no tong gabi eta kasdo idahami hamu marsi baurulu asa sahat solu sahat matu horena sahat kita ring mangulu tua debatama na parorotok kita pinasahat matu arong tinggal bulan kupasa tayo ma tua muna hari lori rado pengtak nami
Lison di pasal tamu pinggan nak di bulan na songon hatan ini dua khutbah kapar horasan khutbah kapanggabian di hamuna saluna bonan isu nami isu boras bir songon hidok ini dua bir maboki bangun bau pat arongan bir mato dimu lucu anak pangu ison napurat dia asa tiar ma panggabian ro tiar par horasan ro tujuh lenon sisa lo muna bonan isu nami sisa hapunan di bata tu ari akan anang ro dison bulung rata dohot bulung itu buna tongki tu tongki na maka pangomoa dia bu tu akari nang ro tu tongki na mapernida muna tu akari nang ro jadi nungga di pasal tamu dison piso na tazom laho manapur pinahata asa tazom ma pernida muna tu akari ro tazom ma nangaka pacarian tu akari nang ro sisa poni de bata tu amuna bonanya sudur nami di bagasan tikon nunga sahat hata nauli sahat hata dadingkan tu amuna bonani suhu nami anani rohon nami ma ms kebetua perlinggoman di dekena maukmu debataro si lewat tua sudah mahita di baroro rasa batu pemulta narak martanya milik Tuhan asa Tuhan na batu lucu Tuhan namanya turniari soni nang dohot ulota di bagasan nona selero asa rohon nani ro sian hami pemulta asa tubuh ma hadudu rap dohot dudu horas mahamu suhud soni ma nang hami pemulta buti ma hatasian hami pemulta maula di bagasan itu kiot nak 10 bitu inna cuma 10 sudah na hata nauli hata nadenggan hata pasu na binasa mula tuhami buna suhuton wa puhami mai martongan ijau Bumia sundo alai menjuhami urak kuai tokto hame dia sama saat temu ijabu buat kamu kami yangi soalnya wah kabui lihat kamu tuh musik